Bubagra long live. Long live, long live. Unlisted long live. Long live, long live. Unlisted long live. Long live, long live. মিথ্যাবাদী চলবে না। চলবে না, চলবে না। ধোঁকাবাজি চলবে না। চলবে না, চলবে না। হুমকিবাজি চলবে না। চলবে না, চলবে না। নাইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। নাইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। মিথ্যাবাদী চলবে না। চলবে না, চলবে না। ধোঁকাবাজি চলবে না। চলবে না, চলবে না। অত্যাচার চলবে না। চলবে না, চলবে না। ওই লেখারে চলবে না। চলবে না, চলবে না। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. আমরা সাতটা ডিমান্ড পূরণ করো। পূরণ করো, পূরণ করো। সাতটা দফা পূরণ করো। পূরণ করো, পূরণ করো। সাতটা ডিমান্ড পূরণ করো। পূরণ করো, পূরণ করো। নাইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। নাইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। নাইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। Khwnani je choba wngkha chini 28 tarikyo, o swkang je chwngno thokaiwi mithabadi sawi chwngno oroni oidor khlaijakmani, oboni action nanani bagwi chwng oro phaikha tini haino hai khwna 28 tarikyo chwng oro 7tani hoite kaiwi oroni kebo chwng bachanani kwrwi, chwng orono tongnai nangkhai chwng oro langma rwnai, borok nangkhai chwngno guli rwtwi chwng thwinani bagwi chwng o jaga phaio. Chini manthaino riya sak phano chwng oroni bacha glak. Kebo chini saka o, chini against nangkhai latha phano rwtho, guli phano rwtho chwng, obo raji wngjak. Keno karonoi, chwngno tabuk tini lasi chwngno chejak ya ong, chini demand no tani rwya ong. O demand ni proti se chwngno jobab ma rwnai. Haiya sak chwng oro jaga oni chwng bachanani kwrwi. Chwng chini manthaino sano chwng keboni rongdongni maino chwng khauklai chanani thangya kho. Takhuk tai bukhukrok, chini manthaino chwng santhanio, jotono chini Tiprasa, je jara silai twi hokang bale choba khlai phainai, o borok jotono chwng bai phaiye tin khanani 28 tarikyo, chini je manthai sudani jotono pal khe chwng khorang tisalaina nangnai, takhuk tai bukhukrok. Ang nono jotono koinai, ani je jara sak chalai, ani bes, chini silai okrarok, chini sengkrak silai twi choba khainairok, chini bagwi khana chwng jera chini manthai sutai ni bagwi chwng sannani bagwi chwng jotono oro pal khe khorang tisana nangnai. Ong Assam Agartala road, Chopreng Bridge, highway, I am sorry, iko chini Birgudas train lama, obono chwng block khainai. Chwng tini thana o permission rwmani chwngno kono receive copy rwjak ya, train lama o. Chini manthai ma rinai. Chini manthai ma rinai. Chini manthai ma rinai. We want justice. Chwng changno nangkhe chwng buthar mano buthar ko. Jekhane phano thana kano khadi, khuna khe bo chwng kebo ni kiri. Chini manthai no chwng thano. Chini bo mai kiri chwng sai mano. Je jara masanai borok chini bai borok. We want justice. We want justice. Chini manthai ma rinai. Chini manthai ma rinai. Khana oro chwngno tini chwngno tisanani hingkha chini oroni Sri CM Doctor Manik Saha bo oro phaiwi ma phainai, chwng bai alochona ma khlai phainai. Erpore Tripura Special Branch ni SP saheb bo ma phainai. Erpore chini DM sir, borokni agreement, borok jini phaikha chwng rwksanai, borok tongmung se phaiya hingkha hingkhe chwng oro tai bacha glak. Nang nangya montri, batpari montri, dokka montri bo chwng bacha glak. Kok phisanai bai chole glak. Mithabadi cholbe na. Dhokabadi nahi chalega. खून चाहिए खून देगा, दान चाहिए दान देगा। मेरा डिमांड देना पड़ेगा। पड़ेगा। पड़ेगा, पड़ेगा। नहीं होना तो आंदोलन चलेगा। चलेगा, चलेगा। Naile songram. Songram, songram. Naile songram. Songram, songram. Mithabadi cholbe na. চলবে না, চলবে না। Dhokabadi cholbe na. চলবে না, চলবে না। Hangami dangami cholbe na. চলবে না, চলবে না। Hangami dangami cholbe na. চলবে না, চলবে না। Dhokabadi cholbe na. চলবে না, চলবে না। Naile songram. Songram, songram. Naile songram. Songram, songram. Ritani Guru long live. Long live, long live. Ani Ritani Guru long live. Long live, long live. Ani FSI long live. Long live, long live. Ani list long live. Long live, long live. আমার ডিমান্ড পুরো করো। পুরো করো, পুরো করো। আমার ডিমান্ড चाहिए। चाहिए, चाहिए। আমার ডিমান্ড चाहिए। चाहिए, चाहिए। मिथ्यावादी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। धोखाबादी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। मिथ्यावादी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Naile songram. Songram, songram. Naile songram. Songram, songram. Je thanai sal kisa swkango Montri Bikash Debbarma phaiwi norokno je kok ri kwlang thangmani, hai khe bini kok baino norok rosajakmani o laharno, o kok rok le tamo wngkha? Abo ang nwng swngmani belai no nwng swngnaino ang hambai rw ta kebono riya. Oro je jara chwng thangnai 18 tarikh yo, chwng laharo chwng kasokha. Chwngno sakha, 21 tarikh yo phaidi norok bai joto tu somosya somadhan solution khlainai. Laharo achukmani bai kuno dino somosya somadhan solution wngya. Heng bo chwngno kok ri kwlang thangkha. Chwng thangkha 21 tarikh thik thik chwng thangkha. Chwng thang paimani pore khe tang kok sakha. Ang bono bare bare phone khaikha. Tini lasing bono ang voice message rwjak bo tong. Bo kuno ano respond liya. Actually chwngno bo thokai kwlangkha, chwngno dukha rwi kwlang thangkha. O jaga sab sab yak tong, obono detail ang khna poriskar bhabe sai khna rwna. Bo khoroksa Tiprasa montri wngwi bo tamni obo hai khlaima kwlai khna? Obo to ta hin sanai pun chawa no hine bera rwkhe pun le maicha, bera se maichao. Khwnani salo se norok obo hai khe khlaijak kha hinkhe tamo bobo hai step nahanai norokni? Khwna bo jidin omo hai jidin nahojak langkhe taibo se choba wngnai. Tini le oro sugo chwng khwna, ono dinai khe chwng Agartala se chwng achuk sinai. Pura chini Tripura ni city chwng achuknai. Chwng choba khainai. Wng choba no chwng aswk bai yakha glak kho. Chini manthani jekhon chwngno ma rwnai. Khwna dam bwswk tongnai, koitani simi koita jora wngnai? Chini to kuno unlimited time, chwng 7ta ni oite chwng start khainai, 7ta ni oite paiwi tongmung se chini solution jini nahorjak ya, rosajak ya, chwngno jini twi thok khlaijak ya, wngkha hinkhe andolon to cholino tongnai o jagao. Obo hai khe no. Hwnkhe malkhung rok bobo hai thanglai suklai manai? Malkhung thanglai sok khlai mannai, ambulance thanglai sok khlai mannai, erpore sat Kailebari thanglai sok khlai mannai, erpore police prosason gari thanglai sok khlai mannai, o student bo bra kintu gari bai thanglai sok khlai man glak, kintu ba yathwi bai bra thanglai sok khlai mannai. Khwnani je kasunani twiwi kebo da norokno mane objection hai khe ba ta kasudi rok hwnwi mana khai? Tini lati chwngno phone maidhyam bo kebo saklaiya, media maidhyam bo kebo saklaiya chwngno, chwngno actually bwrak tonghai tongdo chwngno sak nangliya ni bagwi chwng tini yo omo hai chwng dukho kosto chwng yokya wngo. Tini lasi chini birmani omoni yang chwngno birmani yang swkakjak ya. Tai kaisa kok nokhorwi tongo norokni bwkhak twi, mane norokno original, mane ek number hwnyawi norokno dui number hwnwi je o group ni wngwi norok obo hai khe kasui tongo, borok asol ya hwnwi kok silsai tongo, o kok le kubui da? Obo je swngnai borok, obono no question khai di, je o kokno swngnai borok, bo bwswk sonni best, bo borok jaga bini headquarter tong, o borokno swngdi. Bo sai mannai. Tai kaisa, ang borok bumung phuya khna nang poriskar kok sanai. Tabok kaisa AGS hinwi quarter man tongnai. O borok bo rega master bo bophoro bwswk sono bo thangwi bolong borok join khlai, oboni proman toitho babe bono proman jachai rima khlainai. Bo tini lasi quarter mankha, bini rang package mankha, bo public no, bo public hinkhai bono bai twi riman. Chwng khe chwng public wngma ha. Ani bwswk sonni case naidi tabuk bo. Ang kuno buini bwrwino rape khaimani yakho, buini manwi khokmani yakho. Ang silai tei choba khlai phene case chiko. Omoni bo silai tei choba khlai phene case chiko. Bwra khe nokol bolong borok de. Obo hai keboni kebo kok talsi sadi. Keboni kebo kok talsi sadi. Jotono soman wngna nangano, jotono soman. Khwnani bisingo chini okra rok bo chwng bai jidini phaiwi wng jaga jidini jobab rw phaiya hinkha hinkhe borokni mwng twi bomtwi kok sil chajak apro borok sai manai. Je bwskangni je social media rogo je nukjak phaimani, hwnkhe police naimwthang bodol rokno kwbangma khwlaiwi norok se teibo kwbangma khwlaiwi norokno nornani bagwi chaitogo, aboni twi le nwng tam kok sanai? Au, abo bo belai nangkukmani kokno khwnani jorao hwnkhe police prosason borokno bo ang onek request khainai, borok kintu borok bo chwng hai jedini wngla hwnkhe borok bo saimannai. Borok tini chakri wala government ni borok chakri ong tongwi chwngno borok chini masa bo siya manwi bo siya borok chwngno dakka chopa khlaio. Kintu agami dino dakka chopa keure kintu dite na. Dakka chopa jodi den, ওই জায়গাটা গুলি করে মারতে লাগবো। আমি অত বছর জঙ্গলে থাকতে সময় তাইনে কিতা কয় যে যারা পুলিশ প্রশাসন ফোন করো, আপনার আয়ন শান্তিভাবে থাকেন, নিজের মা বাবার সাথে থাকেন, আপনি যেটা সমস্যা সমাধান, যেটা গভর্নমেন্টের পাওনি আছে, ওগুলো সব কিছু দিমু। ওই কথা জবান দিয়ে এখনো পর্যন্ত হাজার হাজার আমরা যে NLFT, ATTF surrender করাইছে, করাইছে, ধ্বংস করতেছে। এখন পর্যন্ত কেউ সিলেকশন নেয়নি, একটা পর্যন্ত এখন সমস্যা। মানুষের হাজার হাজার কেস আছে, এখন কেন কেস শেষ হইল না? প্যাকেজ তো দূরে কথা। ওইটা কিন্তু বা মানুষের কথা দিয়ে কিন্তু ধাক্কা চোপা কালকে মধ্যে করবেন না কেউরে। শান্তিভাবে কথা কয়ে বুঝাইও, যদি উঠাই পারলে এমনিভাবে উঠাইও। কোনো দিনে রাগের শক্তিশালী, দলকে শক্তিশালী, বন্ধু শক্তিশালী, ওইটা বই নাই। মানুষের জিন্দাগি একবার জন্ম, একবার মৃত্যু, 100 বার মরে না। যে 18 তারিখ মতন করবেন না, please. Ang jotono koinai, police prosason ongthong, 18 tarik jebabe chwngno hoirani khlaimani hai, chwngno ta khlai di. Tongmung je jedin oro hoirani khlai sala hwnkhe, o jaga chwngno guli marnai. Khna. Khnani salo se norokni je sanmani manya hwnkhe norok paithak choba da khlainai tamo bo bahai? Chwng da unlimited den. Unlimited chini kuno khana jedin boro 10ta ni bising gose phaikan, 10ta ni bising chwng bachanai. Phiya ba nangya suya montri ma phaiglak. O jaga ma phainai Tripura rajyoni chini Shri Doctor Manik Saha, CM bo nijer baithang ma phainai. Erpore SB ni SP bo ma phainai. Erpore chini Agartala West Tripura DM bo ma phainai, ang bora bai se kok sanai. Chwngno je jara tabuk nokol borong borong hinmani, o nokol bolong borong hinai, bo koi bosor bolong borong khai phai. Aboni jobab ma rwnai bobo. Bo 2004 o thango, bo tamni twi thang. Bini kuno bolong borong ni twi bo thangya. O borok bwrwi rape khai thango bo. Bwrwi rape khai thango bo. Bini jobab bo ma rwnai. Aboni jobab kebo no kiriya ang. Hwnkhe nini sinimung sai. Ani bumung Kaulaiji Tripura, ang NLFT PD group ni ang sergeant no. Hwnkhe tai tini yo ano siningliya borok. Hwnkhe tini tai nini logio sab sabo? Ani loge tongo Urini. Bobo kaisa tabuk chini je jara ang ritani ang FSide ni barja manjak GS, tai kaisa ani yaksi gala tongo Urini bobo, ang ritani ang FSide tabuk je jara ang committee jeng tisanaini bobo AGS, tai kaisa tongo omo hingke PD group nino bobo tongo, bo hingke kaisa speaker, bo chini ang ritani ang FSide group ni chwng obtwi borok no. Chwng kebo no kiriya, kebo no lachiya, chwng buini mai khlaini mai bo soichaya, chwng buini rongdoni mai bo chwng khoklai chaya, chini mantani santani chwngno tabuk dol bo chwngno siningliya wngo. Do, hambai.